Кӑшӑллӑ вирусран сывлӑх шӗвекне яракансен шучӗ республикӑра кунсерен ӳссе пырать. 105 000 ҫынран иртнӗ. Иккӗмӗш вакцина тутаракансем 76 000 ытла ҫын. Аякри ялсене тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗ тухса ҫӳрет. Хальхинче вӗсем Патӑрьел районӗнче пулчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫри фельдшерпа акушер пунктӗнче иртенпех черет тӑраҫҫӗ. Кунта коронавирусран прививка тӑвакан медицина ушкӑнӗ килнӗ. Уйрӑмах аслӑрах ӑрурисем сыхлӑх шӗвекне шала ярасшӑн. Вакцина шутласа кӑларсассӑн, кӑларнӑ тесессӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн 60-тан иртнӗ ҫынсем халь чирӗ тата нумайланать, нумайланса пырать. Ҫавӑнпа та васкасах паян чупса хӑпартӑмӑр вакцинаци тумашкӑн. Шкулта ӗҫленӗ чухне грипран кашни ҫулах тутараттӑмӑрччӗ-ха прививка. Вот халь те ҫавӑнпа пӗр хӑрамасӑрах чупса килтӗмӗр паян вакцинаци тумашкӑн. Вот чирлес мар тесен халь кун пек пире шанчӑклӑрах пулчӗ халь пирӗн. Чи малтан прививка тутарас кӑмӑллисен медицина тӗрӗслевӗ иртмелле. Мобильлӗ бригадӑсем ҫав тӗллевпе аякри ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Люля поселокне те ҫитрӗҫ шурӑ халатлисем. Кунта пурӑнакансен йышӗ нумаях мар, 70 ҫынран та сахалрах. Фельдшерпа акушер пункчӗ ҫук кунта. Ҫавӑнпа та мобильлӗ комплекс ҫитрӗ. Сыхлӑх шӗвекне тухтӑрсем сивӗ тытакан сумкӑра упраҫҫӗ. Вакцинӑна ытлашши ӑшӑтсан вӑл юрӑхсӑра тухать. Алексей Георгиевич, у вас давление сейчас 120 на 60. У вас давление повышается или всегда такое нормальное давление? Нет, таблетки пьют. Коронавирус чирӗпе кӗрешес ӗҫре вакцинаци питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулса тӑрать. Паян районта 3 стационарлӑ пункт вакцинаци пункчӗ ӗҫлет. Тата ӗнтӗ эпир мобильный бригадӑсем йӗркелерӗмӗр. Вӗсен ҫӗнӗ машинасем пачӗҫ пире кӑҫал, 4 Нива тата тепӗр мобильный фельдшерско-акушерский пункт. Ҫавсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Кӑшӑл чир ересрен сыхланас тӗллевпе ҫынсем прививка тутарас шухӑш ҫирӗпленсе пыни тухтӑрсене ҫунат хушать. Вирус ертсен усал чир авӑрӗнчен туртса кӑларма тата йывӑртарах-ҫке. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Александр Отяков.